Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama-tama yaitu yang kami hormati alena tomatoa malebbita, matoa kampotta, pemerintahan di kampotta e, yang juga menjadi salah satu dari beberapa desa yang dipimpin oleh perempuan. Ini membuktikan bahwasanya perempuan juga memiliki ruang di wilayah pemerintahan ataupun politis. Jadi tidak selamanya narekko makkedani makkunrai dapureng mi bawang najama. Ternyata bisa juga untuk apa? Untuk memimpin desa. Andaikan masih dalam suasana orasi ini, mungkin saya akan berteriak, "Hidup perempuan yang melawan." Tapi itu mesti. Yang kami hormati Ketua LPMD yang sempat hadir, yang kami hormati alena Babinkamtibmas Desa Barae, yang kami hormati Ketua RW, RT, tokoh pemuda, tokoh penggerak, tokoh wanita, dan semua yang terlibat dalam kontribusi di Desa Barae ini. Semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga tak lupa saya banggakan silingerekku, saudara kami dari KKN Universitas Islam Negeri Alauddin Makassar yang sempat hadir. Ada dari Posko 4, ada juga yang dari Posko 6, dan saya sendiri dari Posko 1. Semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasul al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, sining pappujie, segala puji, de' gaga laing sangadinna nappunnai Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka manneki idi tau kampong barue yang pada dasarnya sempat menyempatkan diri hadir di masjid ini atau musalla ini, de' gaga laing pasilinnerengngi aga narampeki onnangnge papparewa appamarentangetta ri kampongnge, iyanaritu engkaki safari maghrib berjamaah. Dan ini salah satu menjadi hal yang pada dasarnya unik bagi saya. Taddampengengka maraja, Pung. Tadi saya berbincang dengan ketua atau koordinator desa bahwa pada dasarnya kalau kita ingin melihat di desa ini, boleh dikata desa yang pada dasarnya berada di pinggiran sungai, tetapi banyak antusias yang ada. Ya, sehingga tadi alena na onnangnge secara tidak langsung mungkin ini yang disebut dengan apa, salah satu sugesti ya. Makkeda narampengeng matokka na makkeda di sini kami tidak ingin membeda-bedakan antara Pajalesang, antara Walimpung dan Kampung Baru. Ini salah satu hal yang membuktikan pakanessa ri olota makkeda pada dasarnya ada yang disebut dengan keadilan. Engka riaseng adil. Kalau di bahasa Bugis kan, Bugis kuno itu yang disebut dengan sulessana. Bahkan di dalam agama saja, kalaupun masih ada orang-orang hari ini, tetapi saya yakin, siaga egana tau hadir ri wettue, siaga egana tau hadir ri lalenna wettue, pasti dan pasti sangat menjunjung tinggi dua nilai, agama dan budaya. Agama mengatakan bahwasanya, "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Berbuat adillah karena keadilan itu mendekatkan diri daripada ketakwaan. Ebbuko gau adil, nasaba iyaro gau adil pacawai pole ri teppe'e ri Puangnge. Sedangkan kalau kita ingin mengangkat menurut versi budaya, engkana tu riaseng makkeda, mallempai burane, majjujungngi makkunraie. Dan ini yang terjadi di desa kita ini, sehingga alhamdulillah sudah dua kali pertemuan di Desa Barae ini, dan alhamdulillah saya sempat mengisi satu kali di apa, ibu kota desa, dan juga satu kali di sini. Ini salah satu, apa, boleh dikata tempat yang bagi saya ternyata masih ada beberapa pelosok-pelosok di Soppeng ini yang masih diberikan oleh Tuhan hidayah untuk memegang teguh agama dan budaya itu. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi. Ada, ada. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Manessa maga yangkalinga? Manessa madi, alhamdulillah. Jadi aja na yang pakai mic nasaba pada-pada ini mana maje. Ya. Jadi, pertama-tama itu sebenarnya ada hal yang saya lupakan waktu saya bawa satu, apa, satu ceramah di Dusun Walimpo. Salah satunya adalah tanah ini, yarega to makkeda iyarede tanata, salah satu adalah tanah yang bersejarah. Yang pertama, magi wakkeda bersejarah? Ternyata ketika kita ingin berbicara tentang peradaban, narekko mabbicaraki mengenai dengan riasengnge peradaban manusia, yarega tongenna rupa tau, peradaban yang dekat dengan mata air itu adalah salah satu peradaban yang tua. Itu yang pertama. Agi-agi yang engka macawe pole ri seddie mata uwai, maka itu yang disebut dengan peradaban yang tua. Jadi alhamdulillah, kalau kita ingin memikirkan bahwa Walimpong ini itu juga salah satu daerah yang juga dibahas di dalam lontar. Berarti ini adalah salah satu daerah yang tua. Biasanya narekko engka kampong macua, engka tu paddissengeng ri lalenna ero kampongnge. Apakah paddissengeng ri tujunna ade'e, ri tujunna agamaewe, ri tujunna bicarae. Dan alhamdulillah, salah satu saya sempat diskusi kecil-kecilan dengan alena tomatoa malebbitta, Ketua LPMD Desa Barae, alena pappungeng malebbitta, Bapak Haji Amiruddin, bahwa ternyata Desa Barae ini juga terlibat pada perang yang ada di Lamudu, yaitu peristiwa Lato Garimpang. Itu membuktikan bahwasanya ada nilai yang terjaga di situ. Sehingga mabbicara ka riolo lebbiretta maneng, saya berbicara di depan tomatoa malebbiku iya maneng, ajjaki nengka mappahang makkeda, iya pabbicarewe riolota, yang berbicara di depan ini adalah orang yang lebih pintar daripada idi maneng. Saya tidaklah sepintar yang dibayangkan dan saya tidak sebaik yang dibayangkan. Oleh karena itu, pada dasarnya pada silisengiki. Artinya, boleh jadi ada ilmu pengetahuan ataukah ada dedikasi yang orang tuaku semua pahami. Boleh jadi juga ada yang saya pahami, tetapi tidak menutup kemungkinan ada kekurangan di antara kita. Oleh karena itu, pada engka kita silisengiki. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kuloi urampengki ri lalenna wettu mabbarakkae, sebenarnya sudah ada sebenarnya tema yang ingin saya bahas, tetapi dikarenakan tadi itu sedikit menyinggung mengenai dengan pemerintahan, dan itu juga menjadi hal yang bagi saya saluti, nasaba tadampoika maraja. Boleh jadi teman-teman yang hadir ini, boleh jadi beberapa daerah di Soppeng ini yang pemimpinnya perempuan itu sangat jarang. Dikarenakan masih banyak stigma. Mega mo kamang makkeda narekko makkunrai ai mariawa mi itu, kumuni bawang boleh monro. Pada dasarnya narekko loki pikkiriki, orang tuata dulu itu memakai passapu, engka tu riaseng passapu. Iyaro passapu mempunyai filosofi bahwasanya iya mua riasengnge passapu ataukah yang disebut dengan passapu itu, ambo pawata passapu, indo pawara simpulung. Artinya orang tua atau bapak ini dia yang mengikatkan tali destar daripada anaknya, dan perempuan ini, yarega to makkeda indo, pawata passapu. Artinya yang mengangkat passapu itu ataupun pawara simpulung, yang mengikat rambut yang panjang dari anaknya. Bettuanna, orang tuata dulu sudah memberikan penjelasan bahwasanya antara gender laki-laki dan perempuan, makkunrai na orowane pada dasarnya secara status sosial itu sama ji. Oleh karena itu, ini sangat, maksudnya sangat unik bagi saya, sehingga meloi irampe cedde ri tujunna appamarentangengnge. Ifalessei cedde ri budaya ataukah di budaya. Di dalam budaya, egana mua rekeng tau, egana mua rekeng raja, banyaknya raja yang memiliki tempat di wilayah ini, tetapi salah satu yang menjadi hal yang unik bagi saya, ada salah satu ratu yang berasal dari Tanah Luwu, dia memiliki empat kerajaan sekaligus. Idi toriolota ataukah, boleh dijai tomatoakku yang engkae mattumanni, Engka tu riaseng Pajung ri Luwu, engka riaseng Mangkau ri Bone, engka riaseng Somba ri Gowa, engka riaseng Datu di Soppeng, engka to riaseng Arung Matoa ri Wajo. Tetapi ada satu ratu yang berada di Tana Luwu, asenna iyanaritu Pakuatae We Tenri Leleang. Dan juga dia berdarah Soppeng juga. Dia memiliki beberapa kerajaan. Alena to Mangkau ri Bone. Dia yang menjadi raja di Bone. Alena to Pajung ri Luwu. Dia juga yang menjadi Pajung di Luwu. Alena to Datu ri Baringeng, kampokku na Baringeng. Nasaba karena saya ini adalah orang Lilirilau, tau macanre ka, tau kebo. Kalau loki tu kepikkiriki, dia itu adalah perempuan. Tetapi kenapa mereka mampu, kenapa orang tua dulu mampu melahirkan diplomat-diplomat dulu? Nasaba mage, nasaba engka mupa teppe ri lalenna atinna. Engka riaseng toddo, ada yang disebut dengan ikatan yang kuat. Jadi, de itu nasembarang riakka tauwe de mancaji pangulu, yarega to makkeda pampawa appamarentangeng. Di dalam lontara, irampei makkeda, aju malulu emi tu riala parewa bola. Hanyalah kayu yang lurus yang diambil menjadi parewa bola. Jadi, alhamdulillah, syukur maraja ki nasaba ya engka mopi alena mancaji parewa apparentang ri kampotta e. Ini membuktikan bahwasanya idi tau Barae, de'na yakkita makkeda pole pega. Kita tidak melihat bilang dari mana, tetapi ipikkiriki makkeda aga pura najama. Kita tidak melihat bilang dia berasal dari mana, tetapi kita berpikir, mappikkiriki makkeda aga kontribusinna, apa yang menjadi kontribusinya terhadap pemerintahan dan apa yang menjadi hal-hal yang penting di Desa Bara ini. Sining tomatoa malebbiku yang engka riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo paimeng ri agamata. Narampeki Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Bettuanna, pura narampengengngi Puang Allah Ta'ala masse ri malaika'e makkada, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Majeppuna iyya, maeloka pancaji riasengnge khalifah. Riasengnge khalifah iyanaritu pemerintah. Riasengnge pemerintah iyanaritu ajuareng. Riasengnge ajuareng iyanaritu tau iya engkae yonroi mattulekke, attulekkekenna tau madodongnge, appesongenna tau marejjingnge, nennia appanrengenna tau malupu'e. Berarti itu yang harus dimiliki oleh pemimpin. Nasaba, ku loki mala aggurung macawe pole riasengnge appamarentangeng, alani agguru pole ri sempajangnge. Kenapa saya mengatakan bahwa agguru maraja wedding yappunnai pole ri sempajangnge? Coba teman-teman pikir, yarega tomatoa malebbiku, pikkiriki madecengngi makkada, ketika ada imam di sini, narekko engka imam kue, ketika ada imam yang bertindak sebagai imam atau yang mengimami kita ketika sholat, maka narekko makkedai Allahu Akbar imangnge, maka otomatis jamaah de monri makkeda toi Allahu Akbar. Nah, makkedai imangnge sami Allahu liman hamidah, mette toi jamaah monri makkeda sami Allahu liman hamidah. Sujud imangnge, sujud toi jamaah. Mabbere selleng imangnge, mabbere selleng toi jamaah. Tetapi narekko tappasalang imangnge, iyaro jamaah de, de nawedding makkeda salaki Pak Imam. Bahkan mega tu kajajiang ri kampong-kampongnge, maderri aga nacukke imangnge makkeda salah bacamu. De napakkuro. Bahkan aga pale ipoada narekko tappasalai imangnge? Aga ripoada makkedaki, "Subhanallah." Ku loki tu kepikkiri tau salaki iri di imangnge onangnge. Tetapi makkeda mopi subhanallah, makkebettuangngi makkeda mapaccingngi Puang Allah Ta'ala. Ipalesu mopi ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan ku losiki pikkirikiwi, engka seddi kajajiang, kebetulan, tennia toma ku Barae, kumi kampong laingnge, engka kajajiang mappakkue. Kebetulan engka imam, ada imam. Iyaro imangnge tungke-tungke mangaribiwi, iyae nalai mancaji pappangukku wattingnge. Ya, setiap maghrib itu yang dia jadikan sebagai bacaan setelah Al-Fatihah, Wattini atau surah At-Tin. Purana rekeng, tapi tennia toma ku Barae ko. Purana rekeng salli, purana waladhdallin Wattini. Tungke-tungke mangaribi Wattini, 10 lebbi tau mancaji imang Wattini to nala. Nah, narang sempajang mangaribi ni ta. Kebetulan purana rekeng waladdallin, tappa wattini si laleng, engka mana anak muda gora makkeda, "Wattini si." Tappa giling ero onnangnge, Pak Imam makkeda belum tentu. Bettuanna ada, ko losiki tungka mengngerang. Coba nang itu kan. Ko lo ipikkiriki madeceng makkeda, iya tonaro ya guru maraja pole riasengnge sempajang. Jadi ero sempajang, sholat itu bukan hanya sekadar hiasan. Tania bawang belo-belo makkeda mappakkiki, engka maneng ki bettuangenna. Semuanya memiliki arti. Asal dewa na pada ero onnangnge makkeda wattini. So magi boleh jadi ri pallaungetta wedding jaji takkalupa kasi imangnge. Atau ko wedding jaji ero onnangnge anak muda mabbonga-bonga tomi, nakenala tongeng imangnge. Agguru wedding riala makkeda, baja sangadie, narekko engka pale tomatoa malebbiku mancaji parewa parenta ri kampotta e, arega to makkeda to mapparenta, narekko engka mabbonga-bonga, aja langsung ri iya tongengngi. Irita jolo makkeda aga iro iseng bonga-bongana. Nasaba ri lalenna agamae engka riaseng in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In ja'akum fasiqun, narekko engka tau mappalettu bicara ri pallaungetta maneng, binaba'in, nasaba engka seddi bicara, fatabayyanu, sibole-bolena engka laloki pakanessa, yarega bahasa Indonesiana klarifikasi. Nasaba magai makkekkuangnge era moderengngi. Wedding jaji itana bawang HP-ta, weddinna jaji engkana i-share. Wedding jaji engkana ita berita, makkeda engka kejadian wedding tona, iya tona ro rekeng ipallebbang. Sehingga engkana tu makkekkuangnge terbaru, kalau misal messeng maneng tomatoa malebbiku iya maneng, engka tu kejadian terbaru. Iyanaritu iyaro kejadiangnge ku Wajo. Nulle isseng maneng ceritana di. Isseng maneng ga? Hah? Engka tu ada orang India yang pergi di Wajo, baru ditolak i. Isseng ni ceritana ero? Ya, isseng alena Desa Saripa. Jadi, di sini saya ingin sedikit singgung juga itu mengenai dengan kita di Bugis ini. Jadi yang pertama, ko loki tungke pikkiriki budaya kita, yarega to makkeda baik Bugis ataupun Makassar. Oh, kegapang tau. Nah, budaya kita baik di Bugis ataupun di Makassar, engka tu riaseng gau-gaukeng riolo engkata mappatuda botting. Ada yang disebut dengan perlakuan kita sebelum adanya upacara ataukah pesta pernikahan. Sehingga idi tau riolota, iyaro maderiki tu runtu riolo tengngana lettu sejewe burane ri bolana lapong makkunrai, ada yang disebut dengan makkapese-kapese ataukah mammanu-manu. Nah, itu yang pertama. Bettuanna ada, hal yang pertama yang harus dilihat daripada makkapese-kapese atau mammanu-manu ini adalah laki-laki yang ingin pergi meminang perempuan itu adalah orang-orang jantan. Karena kenapa? Dia berani sendirian untuk melihat kondisi daripada orang yang dia sukai. Itu satu. Jadi, de tu nasembarang idi tau riolota. De tu nappa langsung lettuna, nappa pada laona de gaga rekeng ade'na. Jadi, iyaro yang pertama, mammanu-manu, dilihat daripada manu-manu. Narekko mungkin teman-teman di sini pernah melihat ayam jantan, itu ayam jantan kalau dia ingin berkembang biak toh, ada ayam betina di sini, ayam jantan dia apa, dia kelilingi itu ayam jantan, anu, ayam betina. Itulah yang menjadi filosofi bahwasanya magi na engkai tau riolota mengadakan mammanu-manu sebagai salah satu bentuk untuk melihat bahwasanya perempuan itu de to magaga rekeng tau pojiwi ri laing iyaro burane. Dan yang kedua, ini untuk melihat bahwasanya laki-laki ini adalah laki-laki jantan dikarenakan dia berani sendirian ke rumah calon istrinya. Nah, itu mengenai dengan mammanu-manu. Setelah mammanu-manu, narekko de mopa le gaga rekeng tau dutaiwi iyaro lapong makkunrai, yarega to makkeda tau lettu bunga, tidak ada yang, apa sih namanya, tidak ada cincin tunangannya ini, tidak ada yang ikat i. Biasana maderri tu jolo mabbicara ini antara pihak laki-laki dan orang tuanya. Iyaro tau riolota, nasaba tau riolota de namalampe bicarana, tetapi gau-gaukemmi naekia mappahangi tauwe. Narekko melo'i ritarima ero na lapong tau, rigettengngi limana menre bolae. Neka narekko loi itola, maderri itu dua rupa gaukenna. Yang pertama engka ada, yang kedua engka gaukeng. Yang pertama, kalau laki-laki ini ingin ditolak, biasanya orang tua dulu mengatakan bahwasanya sangadi collikpi alirie na utarimai dutamu. Artinya, terkecuali ketika tiang itu kemudian berbatang dan dia pucuk, itu baru saya terima lamaranmu, artinya mustahil. Ataukah yang kedua, ada yang disebut dengan pengistilahan ataukah gau-gaukeng. Maderri itu narekko mabbidai, naputarai bidakna, nainappa nasuro medde irna alko burana. Artinya apa, tomatoa malebbiku yang hadir, tau matoatta riolo napagguru memenni makkeda engka tu riaseng ada madeceng. Sehingga setelah mammanu-manu engka nariaseng madduta. Apa yang disebut dengan madduta? Ketika madduta di bahasa Indonesia kan artinya melamar. Melamar. Biasanya kalau lamaran itu kalau mammanu-manu ini proses dulu, baru madduta, melamar. Setelah melamar, engka nariaseng mappasiarekeng. Biasanya mappasiarekeng mengikat komitmen. Makkeda, jaji moga je, de moga rekeng nasisala-sala nanae. Apakah pihak dari perempuan ini ridho jika dan laki-laki ini rela moga? Iyare pale lapong botting makkunrai melo moga kira-kira. Iyare pale pole buranede, de moga rekeng nakeberatan. Artinya orang tua ta dulu, karena hari ini engka tu kapang pung riaseng stunting. Nah, mungkin ada penyuluhan stunting. Iya tona ro tomatoatta riolo, maga na mega botting malolo, nasaba magi malolo mopi, dia memang muda, tetapi napahani makkeda, tomatoakku haruska magguru riasengnge allonrumangeng, ataukah dia sudah mandiri secara, maksudnya dia sudah mandiri secara hubungan rumah tangga. Bettuanna ada, napagguruki narekko mappasiarekeng mengenai dengan kondisi fisik dan mental. Jadi itu yang ketiga. Bettuanna engka tu tellu onnangnge riaggurui. Yang pertama mammanu-manu, yang kedua madduta, yang ketiga iyanaritu engka riaseng mappasiarekeng. Begitu pula juga di dalam agama kita. Ri lalenna agamata napagguruakki Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri akorang malebbi'e, "Inna khalaqnakum min zakarin wa untha." Bettuanna, majeppu purani ripancaji ri pallawangemmu buroane nennia makkunrai. "Wa ja'alnakum qabaila lita'arafu." Nennia engka lalo ripancaji siaga egana rekeng bangsa-bangsa, siaga egana kampong. Lita'arafu, de'gaga leng aggurunna rekeng seddiewe bangsa yarega to makkeda siaga egana tau, sangadinna pada melo ko sisseng. Sehingga taddampengka maraja di teman-teman ini, di antara teman-teman ini ada beberapa daerah. Sudah ada yang dari Maluku, ada dari Makassar, ada dari Gowa, ada dari Takalar, ada dari Bone, ada dari Luwu juga, Palopo di. Nah, dalam artian napagguruki untuk senantiasa bersikap lita'arofu, barekko ammengngi pada engkaki sisseng. Dan juga dikarenakan waktu ini, naiya melo'e riala ada pallise kesimpulan ri wettu mabbarakka'e makkedae, ipahangngi tu makkeda, tania tu bawang belo-belo riasengnge apparentangeng nennia gau ade. Tania tu bawang belo-belo riasengnge agama. Tania tu bawang riasengnge belo-belo, iyanaritu pappedecetta ri padatta rupa tau. Alhamdulillah, wekka dua sisekka engka ri lalenna iye wettu mabbarakka'e. Yang pertama di desa, di Dusun Walimpong, yang kedua di Kampong Baru. Siaga egana gurung wedding wala makkeda, sukkuruki maraja mitai antusiasna jamaah. Meskipun dalam kondisi hujan, meskipun dalam kondisi yang sangat jauh dari beberapa ruas-ruas perkotaan, tetapi ia masih sempat hadir di sini. Dan juga naiya melo'e riala pappaseng makkeda, engkaki tu pemeng pada mabbanua. Riolona riasengnge siri engka riaseng pesse. Di atas daripada rasa malu yarega to makkeda siri engka tu riaseng pesse. Engkana tu kapang makkutana makkeda aga tu siaseng pesse. Ternyata pesse itu ketika di bahasa Indonesia kan itu adalah jahe. Jahe mungkin ginger kalau bahasa Inggrisnya. Engka riaseng jahe, yarega to makkeda pesse. Dia padai rekeng rasana nennia asenna yalode onnangnge buah-buahangnge, yarega sayur-sayurangnge. Sama antara rasa dan bentuk daripada pesse itu. Sehingga bettuanna iyaro pesse ketika ingin diangkat dari perspektif Bugis, yarega Bugis Makassar, karena orang Makassar menganggapnya pacce, itulah yang disebut dengan esse beppo idi Ogie. Iyanaro riaseng solidaritas kemanusiaan. Maderri tu kapang runtu siaga egana kampong, narekko engkai runtu tennapodo de natama ri kampotta, engkai runtu tau kecelakaan. Kita mendapati orang kecelakaan. Maderri tu menre esse beppoata. Biasanya naik rasa empati. Meskipun pada dasarnya kita tidak tahu bilang siapa itu. Tetapi itulah yang naik dari rasa empati. Sehingga ri lalenna agamata, napagguruki makkada, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Na iya tau makkamase, narekko idi pale tau pole Kampong Baru marajaki makkamase, mappedecekki ri padatta rupa tau, de tenna riamasetta ri Puang makkamase. Dalam artian, orang yang saling mengasihi akan dikasihi oleh Dia yang Maha Pengasih dan Penyayang, de'na laing sangadinna Puang Allah Ta'ala. Mancaji pattutu ri lalenna wettu mabbarakka'e, iyanaritu engka seddi bicara pole ri tau matoatta riolo, engka seddi kissa pole ri adanna tau matoatta riolo yang engkae upatteru riolo alebiretta maneng, makkedae, pada abad 16, ketika gencar-gencarnya perang antara Sombaie ri Gowa dengan Mangkau'e ri Bone. Sombaie ri Gowa atau Karaeng yang berada di Gowa yang pada waktu itu beraliansi dengan orang-orang dari Takalar, Jeneponto dan sebagainya. Sedangkan Mangkau'e ri Bone yang pada waktu itu berafiliasi dengan orang-orang dari Soppeng dan Wajo. Nasaba ipahang tu makkeda idi tau Soppengnge, siempa teruki tu Bone. Pada waktu itu, ketika terjadi perang, salah satu daripada pasukan ini kemudian terdesak untuk mundur. Yang terdesak pada waktu itu adalah Gowa. Tetapi Gowa itu ingin mengangkat bahwasanya kita ini adalah orang-orang yang masiri. Sehingga pada waktu itu, melihat kondisi yang ada, salah satu raja daripada Kedatuan Luwu itu pernah berpesan kepada I Mangngerangi Deng Manrabbia. Salah satu raja daripada Luwu, kalau tidak salah, Pakuatai La Setia Raja, itu pernah berpesan kepada Raja Luwu, Raja Gowa bahwasanya, "Punna takkulleammu nipentengi bisirika, pentengi paccena." Ini adalah nilai yang sangat besar ketika kita ingin dalami ini nilai luar biasa semangatnya. Aga pasenna ero onnangnge Datutta Luwu lao ri Sombae ri Gowa? Punna takkulleammu nipentengi sirika, pentengi paccena. Narekko de' pale mulle patarakkai riasengnge siri, patarakkai pessena, nasaba issengngi makkada matanre tu pessena siri'e. Artinya apa? Orang tuata dulu senantiasa mengajarkan bahwa di atas daripada rasa malu masih ada kemanusiaan. Wedding jaji baja sangadi engka to pakasiriki, nikiri-kiriki makkada antara saya dengan dia adalah rupa tau, antara saya dengan dia adalah sama-sama manusia. Oleh karena itu, iparengngi aleta barekko ammeng de' ipigau gau iya engke wedding lesserewi riasengnge kemanusiaan. Nasaba narampengekki tu agamaewe, natettakekki tu ade'e makkeda, na iya rupa tauwe, iyarega to makkeda na iya tauwe seddimi bawang rupanna mi mega. Nulle seddi bro wedding yala ada pallise ri lalenna iya wettu mabbarakka'e. Narekko engka pale ada-adakku de'pa nagenne, tomatoakku maneng ko paggenne'i. Narekko engka pale wirikkada yarega to makkeda pakellilaku yang kede nasitujuang ri lalenna atitta maneng, majeppuna idi ko passukkui. Narekko sikemmemi tana walekki, idi ko passukkui mancaji bulu. Narekko sibetti'ni nasiuwai walekki, pada idi ko passukkui mancaji tasi. Nasaba iya pettongnge kue magguru mopi ri tujunna riasengnge paddissengeng, magguru mopi ri tujunna yaseng gau malebbi, nennia magguru topi ri riasengnge gau maraja. Nulle sakko melo wedding yala ada siparengngerangeng, engka cocokna de' nalaing sangadinna pole ri Puang Allah Ta'ala simata, narekko engka pale salana de' nalaing sangadinna pole ri iya. Pasenna ara'e, ridhan nas ghaya la tudrak. Untuk mebbui, narekko melokko mebbu seddie wanua, sininna rupa tau napoji manekko, majeppuna seddie gau sia-sia. Yarega to makkeda satu hal yang sangat mustahil ketika ingin melihat semua manusia menghargai kita. Pasti dan pasti, di antara semua manusia pasti ada juga yang membenci terhadap kita. Ulle seppuro bingara tarima maneng, selleng mattunrung makkatte makkura jawi-jawi, salamaki massenioreng, salamaki, salamaki nato pada salama. Billahi taufik wal hidayah, wabillahi taufik was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi.